Hnub no na, hnub no kuj yog hnub los nag kawg nkaus. Hnub vas thib 24 lub 3 hlis ntuj na, los nag ces ntses kuj nce dej na, ntses nce dej ces twb mus txhom ntses na, soj qab saib txhom ntses na cov phooj cov ywg. Los los nag kawg nkaus na. Saib puas muaj ntses na, soj qab saib peb yuav mus txhom ntses na. Ntses nyob tom no na. Tej no ces dej li dej xwb na, phooj cov ywg na. Ntses na, ntses coob tiag tiag, nqis khiav lub muaj los nrad xwb na. Coob tiag tiag. Ub, coob no na. Tuaj txhom ntses na, los ze tuaj kiag na, coob kawg nkaus na peb na. Saib zoo saib puas muaj. Thaub no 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 no. Lab ntses ti. Lab tib tug me no na. Lab coob kawg nkaus thiab na. Lub vog no. Los nag dhau. Qab lub thoob, lub thoob me tuaj lab ib nta na. Cug qhov dej tsaws npoo hauv no. Cug qhov dej tsaws npoo hauv no. Ntses coob tiag tiag. Rho vim no yawm. Ntses a. Cug ib tsam no na. Tsis pov khaub kom ntau zog rau hauv. Tsuag kom zoo mas. Ne. Muab lub khub koj los seb. A Lwj, muab lub khub los na. Muab lub khub mas. Lub khub loj loj tsuag tsuag. Tsuag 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 tsuag. Ua cas koj muab nchuav kiag. Yuav luag nchuav los hauv no khawj pab hauv. Ua yuav tawv tav li lub. Muab thaiv, muab thaiv. Coob tom koj ntag. Ntses khiav dej lam toom kuv no. Ntses me tiag tiag. Tib cug kiag lub tsam ntawm no ntag na. Soj qab saib ib tsam no na. Ib tsam no saib laib puas coob. Sim no peb los hoo kiag qhov no. Coob tas zog cov phooj cov ywg na. Coob kawg kiag los ze kawg kiag lawm. Los nag dhau, muab xov tooj tiv nag xwb lawm. Ob tug coob kawg cas laib npaum koj xwb. Peb tus iab thiab na. Peb pom qhaub loj kawg no, pom qhaub no, pom qhaub no, kuv tias ntau pem na. Muab ua lub thoob loj, lub thoob loj. Ntau kawg thiab. Peb tib cov me nyuam Hmoob ntses, ntses pas xiaus na cov no. Cov no yog pas kawg dawb, cov no coob kawg ntses pas noom na. Tib co ntses pas noom xwb. Nyuam Hmoob ntses rov qab cug ib tsam thib ob no ntawm no na. Coob kawg los. Nug nqa lub ntawm phab mab los yawm no ha. Ub, tib tug pem liaj mas loj tiag tiag. Nce tsis tau txog pem, nce tseem nce txog no xwb yog. Ib qho no ntses coob kawg kiag na. Qab saib na, peb tau cug kiag qhov no na. Cug qhov no. Ub, lawv yuav cug qhov twg yog. Tsis coob tas tais. Ua, yog ib tsam koj los cug ib tsam no seb. Coob tag tag, tus nyuam kwj ha no mas niaj xyoo ntse niaj xyoo nce na. Coob kawg kiag ntse, tab sis tib co me nyuam ntse dawb xwb. Ntse dhia zoo nkauj rau lub tsam no. Dhia zoo, nyuam ntse. Ntse dej los. Peb coob kawg nkaus na. Tsum phooj ywg, peb txhom ntses tas ces peb pem tsev na. Lig lig thiab, tsis muaj ntses thiab ces peb mus tsev na. Peb txhom ntses ho mus ib txhia lawm khwv qwj na. Los nag tas tas, los pem tsev na. Los nag tas tas. Tej no tsis dej dej no. Muaj peev, peev tom yog tij ntawd lawm. Ua peev. Rog na. Ib nyuam ntav kub me ntawd na. Muaj peev. Cov me nyuam ntses xwb. Khaws cov ntses koj tawm los tseg cov qwj. Pis koj cov qwj ntau kawg yog. Zog lawm. Ib co me nyuam yaus no xwb mas cia siab qhov txhom ntses nce dej no tshaj plaws. Tseem muaj siab tag siab thiab. Nuj ua. Pis, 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 kom pis xaiv pis cov qwj lawm. Cov qwj los, qwj los. Faib peb puv na. Peb puv. Faib peb puv ntses, ntses los nag loj tag npaum no los vaj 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 no xwb mas ib pliag mas ntses rov nce dej dua xwb. Yog kwv tij cov phooj ywg, yog peb mus saib kua huam seb puag qhov ciaj na, huam tseem ciaj na. No no yog huam yuav caw paub tej mus nti xwb. Sib ntsib no na, cov phooj cov ywg na, nyob lwm zaus peb mam li rov mus txhom ntses ua ke dua na.